Ũmĩlonĩ wa sua, twĩ matukũ 4 ma mwai wa mbee mwakanĩ wa 2022, nenda ũkũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda etwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsyĩ ũmwe Kibwezi kwenda silikalĩ ĩmatetheesye kũete mwĩĩ wa mwana woo kuma Saudia. Esilw'a elĩ ma ũng'ei kũvĩtĩa syatemana kũawa nĩ ene nthĩ Kitui makitw'a mayũya. Ene nthĩ Mombasa kwenda President Ruto anewe mwanya eanĩsye mawatho ala wanenganie. Na nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya twĩkunĩkĩla kĩlingisi kya mbemba sya GMO. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye nzangili ilĩ sya ũng'ei na ila syĩ na mĩio myai ya ũng'ei nĩ syathonokea syatemana kũawa nĩ ene nthĩ kĩsionĩ kya Site mũsyĩnĩ wa Kitui. Ĩtina wa ũkitanĩw'a maendee na kũtwaĩĩsya ũng'ei nyũmbanĩ ĩmwe kĩsionĩ kĩu. Aa elĩ nĩmo makitanĩw'a nĩ ene nthĩ maendee na kũtwaĩĩsya ũng'ei wa syĩndũ sya nyũmba mũtaanĩ ũsu, vala angĩ ana masemba na ngalĩ ĩla meũtwaĩĩasya ũng'ei ũsu nayo. Maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya Kitui nĩmo moovosya nzangili isu kuma mokonĩ ma ene nthĩ ala me athatu mũno. Nzangili isu ĩtina wa ũkũlw'a makũlyo nĩsyaweta kana syumĩte kĩsionĩ kya Huruma nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Lina Mũsangi nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ĩtina wa ekali ma mũsyĩ wa Kitui kũkaya kwa ĩvinda yĩasa kumana na syĩko sya ũvũngũlũ wa mũuo na ũng'ei, sua nzangili nĩsyavunyanĩwa nĩ ene nthĩ syendee na ũtwaĩĩsya ũng'ei nyũmbanĩ ĩmwe kĩsionĩ kya Site mũsyĩnĩ wa Kitui, vala maendee na kũng'ea malĩ ya nyũmba. Aa elĩ mekwatĩanĩte na nzangili ingĩ inya, na ila syasemba na ngalĩ mũthemba wa Toyota Axio, ila meũtwaĩsya ũng'ei ũũ nayo na kwaĩa mũumbĩnĩ. Ũũ nĩ ũmwe wa ene nthĩ ala nyũmba syoo syatũlwa nĩ nzangili ii na kũtwaĩsya wanangĩko. Kwa simu nilikuwa kazini, nikaambiwa kuna wezi wanavunja nyumba yangu, na nikasaidiwa na vijana wa bodaboda, tukawapata. Nikakuta gari ikatoka kwa parking mahali walikuwa wameweka, karibu igonge hao vijana, wakaondokea, ikateremka. Nikiingia kwa nyumba, hao vijana, hao wezi walikuwa wananiibia, wakatoka, wakakimbizwa, wakashikwa. Tu, kuna Jaluo hapa, hata sijui imesema imetoka wapi, sijui ni Mjaluo ama ni Mluhya. Na wamesema wanasaidiwa na kijana wa hapa Kitui Town. Kuna kijana wa Kitui Town ako hapa. Ndio anawasaidia kuonyesha manyumba zile watu wameenda makazini, hazina watu, wanaiba. Na anasemekana kuna store kubwa sana. Lakini sijui kama polisi watatusaidia kabla hao majamaa wapelekwe hospitali, waende waonyeshane huyu jamaa juu anaweza hama. Juu huyu jamaa ni wa hapa hapa. Na hii kitu imetusumbua mara, hii kwangu hapa kuibiwa ni mara ya tatu. Saa hii TV wamevunja. Hawajabeba but wamevunja. Sasa sina TV tena. Lakini TV walikuwa wameng'oa, ziko, walikuwa wameweka kwa viti, lakini hawajafanikiwa kubeba. Hawajafanikiwa kubeba. Lakini vitu kama masimu, malaptop wamebeba. Wawili nje, wale walikuwa wamekaa na mmoja kwa gari, ule amekimbia na gari. Nzangili ii syovoswa nĩ maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui, vala ũmo woo waweta ta maumĩte mũtaa wa Huruma mũsyĩnĩ wa Ilovi, na methĩĩtwe maũthyũũka isionĩ kĩvathũkany'o kũtwaĩĩsya syĩko sya ũng'ei. Aa elĩ mavĩtĩasya atemana kũvĩvw'a nĩ ene nthĩ, na ala me na ũthatu mũno kumana na syĩko sya ũng'ei kwĩthĩa syĩkinyĩte mũno mũsyĩnĩ wa Kitui. Kyalo Philip nĩ mũtwai wa kamota mũsyĩnĩ wa Kitui, oonena na vilingi wa maũvoo. Na nĩtwĩthĩĩtwe tũithĩnyw'a nĩ ing'ei area ĩno ya town, ngalĩko ya Site. Na ing'ei isu ninethĩiwe vaa mũkĩlo syoaa mũndũ. Kwoou ũmũnthĩ nĩtwakwata ing'ei ilĩ vala methĩwa meng'ea na nĩmasamĩthw'a mwaki. Tũtavya ĩsu nzũku mũno, twĩkwenda andũ makũka ũtũthĩny'a kũno area ya kwitũ. Kĩla ndonya kũweta vala ve silikalĩ, nĩ silikalĩ ĩsisye wĩthĩa security nĩyethĩa ĩ tight, nũndũ wona mũndũ ũkũtw'ĩka nũkũng'ea mũthenya ũtukũ, makomana nake ekĩta kũmina. Kwoou silikalĩ yitũ, bwana OCS wa Kitui na county commandant wa Kitui, tũsyĩsyĩe andũ ano wĩthĩe maũthĩny'a ene nthĩ ma Kitui. Nzangili ii syatwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui vala ũkunĩkĩli wa kũmanza anyanyae ala masemba na kwaĩa mũumbĩnĩ wambĩĩsw'a. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa nthĩ sya nza ũla ũtongoew'e nĩ Doctor Alfred Mutua nĩyeekaĩlwa kũtetheesya kũete mwĩĩ wa mwana ũmwe kwa ĩsyĩtwa Gloria Ndũnge wa mũsyĩ wa Mũtukũ Kĩtuna kuma kĩsionĩ kya Kambili, wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ mwaka ũũ ũthela, kana mwakanĩ ũũ. Amwe ma andũ ma mũsyĩ ũũ maineena nĩmawetaa ta mena ũmũ mũnene wa kũete mwĩĩ wa mwana woo vaa nthĩ ya Kenya. Wĩa ũyoneka kwambĩĩa kũmekũmbĩla, kana wia ũyoneka kwambĩĩa kũmekũmbĩla ĩtina wa agent ũla watwaie mwana ũsu nthĩ ĩsu ya Saudi Arabia kumya ũkũlyo kwa andũ ma mũsyĩ ũsu mayenda mwĩĩ wa mwana woo ũvikĩĩe na kũthikwa nthĩ ĩsu ya Saudi Arabia. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Nĩ mũsyĩ kwa mũtumĩa James Mũtukũ Kĩtũna, ũla wĩ Kambili, wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei, sub-kauntinĩ ya Kibwezi, nĩ kauntinĩ ya Makueni. Kĩkalonĩ kĩĩ, mũtumĩa Mũtukũ mwamba na andũ angĩ ma mũsyĩ maendee kũmeta kĩkw'ũ na kwĩkĩa mĩvango ya mathiko ya mwĩvo wake kwa ĩsyĩtwa Gloria Ndũnge, ũla umie vaa mũsyĩnĩ ũũ mweinĩ wa mũonza mwakanĩ mũvĩtu wa 2022 kũthi kwĩka kĩvalũa nthĩ ya Ũarabunĩ ya Saudi Arabia. Ĩndĩ vandũ va mũsyĩ wake kwĩthwa ũitanĩa matunda make kwĩtha ithũkũma Saudia, yu maendee na kũmeta. Mũkũũe wa Gloria kwa ĩsyĩtwa Eunice Kĩtũna ayĩelesya Gloria ta ũnaendee na kĩvalũa kyake nesa kũ nthĩ ya Saudia kũvikĩa matukũ 24 ma mwei mũvĩtu wa 2022, vala wakwatiwe na ũwau ũla ũtanamba kũmanyĩka na asembwa sivitalĩnĩ ũla wĩ vakuvĩ kũkwata ũiiti. Gloria etiwa nĩ thayũ kyumwa kĩmwe tu na kũkomwa sivitalĩnĩ ũla nĩ ũtukũnĩ wa matukũ 31 mweinĩ mũvĩtu wa kwamũkĩa ĩtukũ yĩmwe wa mwaka ũũ mbya wa 2023. Kumana na ũkwati wa mũsyĩ kwĩtha wĩ nthĩ, yu andũ maw'o maitw'a kũleanĩlwa nĩ nthĩ ũndũ wa kũete mwĩĩ wa Gloria vaa nthĩ ya Kenya. Hatuna uwezo wote, hata wa mazishi, hata wa chochote. Mi ndio mkubwa wao, wale wengine ni wadogo zangu. So hakuna mtu mkubwa, mwanaume wala nani, ni mimi na hao watoto. Niliajua tangu 06, nikawalea tu hivi hivi, na juu sikuwa na uwezo wa kuendelea, hawakusoma zaidi. Alifika tu form 4, lakini hakupita kwenda mbali juu hakuna kitu anaweza soma nayo. So vile alienda, si tukajua afadhali mtoto wake ataishi vizuri, si ndugu zake tutaishi vizuri, lakini wapi? Ni shida tu, alafu majonzi tu ndio imetukujia, hata hatuna, yani ni miezi tu kidogo tunalia, tunashangaa mbona imekuwa hivi na hivi na hivi. Hatukuwa tunafikiri hii boma yetu itainuka kwa sababu ya Gloria, lakini ni marehemu saa hii. Hatujui tutafanya nini wala tutafanya nini. Mũtumĩa Mũtukũ ũla nĩ ango wa mwĩĩtu ũũ ũtiiwe nĩ thayũ ayambĩĩsya kwonany'a wia wa kũema kũkwata mwĩĩ wa mwana ũũ woo ĩtina wa agent ũla watemeleile nzĩa kwa Gloria kũthi nthĩ ya Saudia kũwetekana ta ũteũkwatana na mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kũtetheesya kũete mwĩĩ wake vaa nthĩ ya Kenya. Agent ũũ aiwetekana ta ũnaumĩtye ũkũlyo kũla kwĩ mũsyĩ ũũ kwa Gloria kũthikwa nthĩ ĩsu ya Saudia, ĩtambya ĩla yũwetekana ta nzikayonĩ sya ũmo wa kĩkw'ũ kya mwĩĩtu ũũ kũema kũmanyĩka. And the agent, I'm told, is not cooperating. There are some details which the embassy needs, but the agent official is not cooperating. So it is our humble request to the central government, county government to chip in and at least help us, because the family cannot meet all those expenses. I'm told they were saying, they were requesting the family to have the burial in Saudi, then we said that one is unheard of, and if that one is done, I think that is something which can haunt the family for decades. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza ũla ũtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Nganga Mutua, ũyĩkaĩlwa nĩ mũsyĩ ũlikĩle katĩ na kũete mwĩĩ wa Gloria vaa Kenya, kya mbee mawĩte ĩtambya yĩĩ yĩũtetheesya kũmanya umo wa kĩkw'ũ kyake. Kya kelĩ mawĩte ta ũvathũkany'o na kĩthĩo kya Mũkamba kwa mwana ũũ kũthikwa nthĩ ya ũeninĩ. Kwa hivyo nauliza serikali iingilie, wafanye juu chini, kama wanaweza wajue kama tunaweza kupata kiini hasa vile msichana alianza nini, alianza ugonjwa ulianza namna gani, maana alipoonekana hakuweza kuongea. Kwa hivyo sasa hapo kuna shida sana. So ako huko Saudi Arabia, hatuna uwezo, hatuna chochote, hatuna means. Hata hakuwa amefanya kazi, hata anaweza fanya chochote, hata mtoto wake hata hakuwa amejua kama mamake, hata hajarudi tena, hata akaona mtoto. Sasa sisi tuko kwa shida, tunaomba tu usaidizi, serikali tusaidie, turegeshewe dada yetu, tuje tumzike. Aithungũlũlwa kũtw'ĩka minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza mweinĩ wa 10 mwaka mũvĩtu, Doctor Alfred Nganga Mutua nĩwaumbũlile kana Akenya 85 nĩmatiĩtwe nĩ thayũ nthĩ sya Ũarabunĩ kwa ĩlungu ya myei ĩtatũ. Vala nthĩnĩ wa ndambũka yake nthĩnĩ isu sya Saudia mweinĩ wa 11 mwaka mũvĩtu, Mutua atũlile mũtĩ ejendi ila itwaa Kenya Saudia kwa kĩla wawetie ta matũmĩaa wangangany'a na mĩomo ya ĩtina. Ĩtambya ĩla ĩtiaa mũvĩa ũũ wa maũndũ ma nthĩ sya nza wa Kenya ũte na ũtalo mwĩthĩanu na mathangũ ala maĩlĩte ma Kenya ala mathũkũmaa nthĩ sya Ũarabunĩ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Mũtitũ wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ nĩ wĩkwatyo witũ kana mũsyĩ ũsu wa mwĩĩtu ũsu nũvikĩĩa na kũkwata ũtethyo ũla waĩlĩte. Tũendeea nĩ kana ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Ilovi nũkũweta kana nĩmatonya ũlasimĩka kũmũvetanga kĩvĩlanĩ ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja ĩũlũ wa kĩla waweta ta ũnĩ ũkonanw'a na ũtũmĩi ũtaĩlĩte wa ovisi kũvũthĩĩsya wendi wa akũni ma kula wa Ilovi na kũvĩtũkany'a ũneeni na mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, vala nake ngavana wa Siaya James Orengo aikany'a mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ndakatate ũlikĩla ũthũkũmi wa kaunti ya Ilovi. Orengo oiweta kana vakesa kwĩthĩwa thĩna kauntinĩ ya Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nĩwe waĩlĩte kũlikĩla, ĩndĩ ti mũnini wake Rigathi Gachagua. Joseph Kĩtheka ena ĩngewa. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ngavana wa mũsyĩ mũnene wa Ilovi, Johnson Sakaja, kumya wendekethyo wa kũveta ngalĩ Ilovi nthĩnĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga mũsukumano wa ngalĩ taoninĩ ĩĩ, kĩndũ kĩĩ nĩkĩonekana kyakanisye mwaki mũvyũ nthĩnĩ wa amwe ma atongoi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, kĩndũ kĩla kĩonekana kĩtonya kũete mũaanĩko mũnene. Sasa ni miezi 6 imepita tangu aanze kazi, tangu achaguliwe na aapishwe mwezi wa 9, na hatujaanza kuona ile kazi ameanza kufanya. Watu wa Nairobi ukiwauliza vizuri, tunangoja lami ya kwanza ianze kuwekwa katika barabara zetu. Tunangoja mfereji ya kwanza iwekwe ya maji hapa Nairobi. Umeona wafanyikazi wa vilabu kama 12,000 wameenda bila kazi kwa sababu ya hiyo roadside declaration na roadside sheria ambazo wametengeneza za kufunga vilabu. Na kumbuke ni vilabu ambazo county government ya Nairobi imechukua pesa, imewapea leseni. Ya pili ni hii maneno yako ya kutoa matatu upande ya town, na naweza kuambia inafanywa selectively. Nitawatolea list hivi karibuni, niwaonyeshe ni kina nani anataka kutoa town. Deputy President hajakosea. Yeye anajua sisi tulizunguka hii nchi tukiomba ule mwananchi wa chini ya kwamba we will no longer, ile maneno tulitumia ni we will not criminalize enterprise. Ũũ w'onthe nĩwambĩĩie kwĩyumĩlya vala yu ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Ilovi, ũla nĩ Anton Kiragu, yu nĩwaweta kana ma MCA ma ngalĩko ĩĩ nĩvatonyeka makaete ũneenany'a mbungenĩ wa kũvetanga Sakaja kĩvĩlanĩ nũndũ wa mĩtuo kauta yake. Kwĩ vo mũthũkũmĩle wake kaũndĩnĩ ĩĩ ta ũnengani wa myanya ya mawĩa na kũlea kũmũnenga ndaĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua, katĩ wa maũndũ angĩ. Well, if that's the only option, hiyo ndio njia tutaenda. Haimaanishi, lakini njia za kudeal na Sakaja ni mingi, mingi sana. So hiyo ni mojawapo ya ile sisi kama wabunge wa county, hiyo sio ya senator, hiyo ni yetu kama wabunge wa hii county ya Nairobi. Tukiona hafanyii wafanyikazi wa watu wetu wa Nairobi kazi, hiyo ndio ile njia tutaenda. Yale tunaona ni malalamishi ya watu wetu wa chama cha UDA, ambayo ndio chama ambacho kilimsaidia Gavana Sakaja awe gavana wa Nairobi, ya kusema ya kwamba ameenda kupea kazi watu ambao hawakumsaidia chochote na hawakusaidia chama chetu kuwa katika kazi hapa Nairobi. Ukiangalia list ambayo alitoa ya CECs iko hivyo, list ambayo alimetoa sasa ya chief officers iko hivyo. Na pia naona leo ameapisha wa chief officers wa Nairobi. Na ukiangalia for the first time in the history of Nairobi, Kidero alikuwa na chief officers 12. Mike Sonko alikuwa na chief officers 21. Gavana Sakaja ako na chief officers 33. Na hii ni wakati ambao tunasema wage bill ya Nairobi iko juu. Mimi naona hivi karibuni atakuwa mpaka na chief officer wa vikombe kwa ofisi yake, wa sahani, wa vijiko. Na ĩndĩ kĩĩ kĩendee nayo ngalĩko ya ma MCA ma ngalĩko ya Azimio, ala namo nĩmo aingĩ mbungenĩ ĩĩ ya Ilovi, matongoew'e nĩ mũnene wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ ya Teso, Peter Imwatok, nĩmeyumĩla kũtavya anyanyae ma Kenya Kwanza, ala nĩmo anini mbungenĩ ĩĩ, maete ũneenany'a ũũ mbungenĩ nĩ kenda namo maũvalũkye kwakya, nũndũ kwĩana namo, ona kwĩtha Gavana Sakaja ti wa ngalĩko yoo ya Azimio, vai ĩkosa wĩkĩte, ĩndĩ nĩ maũndũ ma kĩũteti mekwenda ũtwaĩĩw'a vaa Ilovi na mayĩsa kwĩtĩkĩla. Nimetamaushwa sana na statement inayotoka kwa Deputy President wa nchi hii. Itashangaza kila Mwanakenya, Deputy President akizungumza kwa niaba ya jamii. Na expect Deputy President Gachagua aanze kuzungumza kwa niaba ya wananchi. Na kwa fikra yangu naona bado anafikiria yeye bado ni DC ama ni MP wa Mathira. I think it's time Kenya should stand out and tell Gachagua kwamba yeye ni Deputy President wa nchi ya Kenya. Unfortunately, wale wanazungumza kuhusu impeachment hawajafanya impeachment yeyote katika maisha yao. Mimi nimefanya impeachment katika maisha yangu ya siasa. Na impeachment lazima kuwe na grounds and particulars of impeachment. I wonder which grounds do they have? Saa hii haiwezekani katika hii bunge. Bunge hili tunataka Nairobi kuwe na amani. Haikatazi kwamba impeachment inaweza kuja, sawa, lakini ikuje kwa njia ambayo inafaa kisheria. Nilikuwa na MCA mmoja wa Kitui last month. Nikaambia Kitui, ingawaje gavana wenu ana issue one, two, three, mpatieni nafasi, mpeeni yeye serikali, mwanze kwa account yeye kwa serikali, ndio mkuwe na grounds na particulars ya kuimpeach gavana huyu. Lakini kwa sababu nakataa salamu yako na impeach yeye. Kavindanĩ kau nake, gavana wa Siaya James Orengo nĩwamũkanie vanene mũnini wa President Rigathi Gachagua evetangane na kĩmena na siasa sya vaa Ilovi, nũndũ eweta Sakaja ta wĩsĩ kĩla ũtwaĩĩsye na enda ũthesya mũsyĩ ũũ wa Ilovi na kũĩkĩĩthya ũthũkũmi nĩwatwaĩĩw'a ũndũ vaĩlĩte, o ũndũ ũmwe na kũũvanga wĩkale mĩsyĩ ĩla ĩngĩ mĩnene. Deputy President amekosa adabu. Amekosa adabu kabisa. Na nasema amekosa adabu kwa sababu kiongozi ya County Government of Nairobi City ni ndugu yangu Sakaja, kijana shupavu sana, na yeye pia alipata kura kutoka sehemu zote. Kwa hivyo, kama kuna shida katika Nairobi, Sakaja can only talk president to president, Ruto to Sakaja, not Ruto's assistant. Ĩtina wa kaũ kũendeea kũkwata mwaki, yu kĩla kĩtialĩte nĩ kũtuma metho na mwene nthĩ kũlilya kana kaũ ũendee kũkĩla katĩ wa amwe ma atongoi kuma ngalĩko ya kĩĩmanĩ na angĩ kuma ngalĩko sya Western na Nyanza, na ala meũtetea Gavana Sakaja wĩsa unya mũthya nata kũilĩanĩlwa kana Sakaja anasindie kĩvĩla kyake e ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, na ĩla kwa oyu nĩyo yambĩĩisye kaũ ũũ. Joseph Kĩtheka, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo va Mũtongoi TV. Kavinda kaa ene nthĩ maendee na kumya mawoni kĩvathũkany'o ĩtina wa mĩthenya 100 ya Mũsumbĩ William Ruto kũthela, mbaĩ ya Akamba kauntinĩ ya Mombasa nĩmenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo kwa kĩla mekũweta kana nĩ tene mũno mawatho amwe kwĩanĩw'a, na mũno mũno kavindanĩ kaa ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũtheete kwa kĩlungu kĩnene. James Mwanthi Munda, na ũla nĩ mũtetei wa maũndũ ma ũteti kauntinĩ ya Mombasa, nũkũweta kana President William Ruto nĩwĩkĩte kĩthito kĩnene kũvuũkya ũkwati wa nthĩ ĩno, o vamwe na mawalany'o ala wĩkĩte ma kũsyaĩthya lĩu wa kwĩana myei 6 yũkĩte. Angelina Mose nũkũtũelesya. Thank you. Finally. Mbaĩ ya Mũkamba vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩkũweta kana yu ene nthĩ mayaĩlĩte kũmũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũlea kũanĩsya mawatho amwe, kwa kĩla makũweta kana mĩthenya 100 nĩ nini mũno kũanĩsya mawatho make nĩ kumana na kũtheea kwa ũkwati na ũla wĩkũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, o ta ũndũ James Mwanthi Munda, na ũla nĩ mũteti na mwanaharakati wa ũteti vaa kauntinĩ ya Mombasa ũkũelesya. Nĩ kana twone matokeo maseo ma ĩvinda yũkĩte, labda baada ya ta myei 6, no mbaka twambe kwĩthĩwa na groundwork, kwĩkala nthĩ na kũvangĩĩa maũndũ ala maĩlĩte. Ruto, ĩvinda yu ya myei ĩsu 3, eka nasye kana nĩwĩthĩĩtwe akĩka o groundwork yake. Nĩ mapema mũno kwasya kana ndasomwete wĩa. Ngũlĩ ndĩvenawa kĩlĩngĩ kyayo. Vala vake ũsomwete nũtatĩte kwĩka. Kĩla nĩsĩ nĩ Ruto nĩ president ambaye ũnathanie syĩndũ na imwe nũnekie. Nĩkwĩthĩa ũvande wa judiciary, ata aavĩsw'e syũa su, na asya syĩndũ syathi kwĩkĩa saii wĩoo, na ũnĩ ũngĩ toona majaji thanthatũ makwavĩsw'a. Ũsu nĩ wĩa mũnene mũno. Nũkũweta kana William Ruto nũkwatĩanĩte na kĩla mbaĩ vaa nthĩ ya Kenya na kũĩkĩĩthya kana nĩwamĩlikya nthĩnĩ wa selikalĩ kwa kũnyuva maminista kĩvathũkany'o. Kĩndũ kĩngĩ, no ũtatĩte ũkesa kwĩthĩa katika kĩla mbaĩ nĩwamĩlikya katika maũtongoi, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kĩla mbaĩ nĩkwĩw'a ĩvo, nĩkwĩthĩa ũsu nĩ thĩna ũla mũnene wĩthĩawa vaa Kenya. Kĩndũ kĩngĩ, ve kĩndũ ũnawetie na wawetie asya kana maũndũ ma handshake maĩvo katika serikali yake. Amina kwosa, na yu nĩwoosie serikali, na kwa kũneena ũla w'o, mpaka sasa ongamĩte kwasya kana maũndũ ma handshake ndakwenda. Nĩkwĩthĩwa ndakwenda ese kwĩthĩwa, labda nũndũ wa handshake andũ nĩmambĩĩa kũmũlaumu. Kwoou Ruto, myei ĩtatũ yake ya ũtongoi no ũtatĩte na nĩwendee. Ĩngĩ nĩmakũweta kana President William Ruto nĩwĩkĩte kĩthito maũndũnĩ manene kwĩvo kũambĩĩsya Hustler Fund, kwĩkĩa mawalany'o me mwanya ma kũsyaĩthya lĩu wa kwĩana kĩlungunĩ kya myei thanthatũ yũkĩte. Natũnengie Hustler Fund, ambayo nĩla tũmĩta mũvuko wa kwinwa mũndũ wa nthĩ, ambayo nĩ kuma silingi 500 nginya 50,000. Katika mbesa isu nĩtũkwona andũ maikwatana, kĩla mũndũ ayosa syake. Kya kelĩ, naminie kũtũnga poti, ambayo nĩyo ĩnaĩ the key sector ya vaa andũ mũsyĩnĩ wa Mombasa. Anaweta anasya kana mbolea kuma 6,500 nĩkũolwa mpaka yavika 3,000. Vau ve akulima ala mafaidĩkie katika matukũ asu ya ana, ala mathooaa mbolea 6,500, ũmũnthĩ maũthooa ũu. O na ũu wĩvo, nĩmakathĩa mũvango wa Mũsumbĩ William Ruto wa kwaka nyũmba 10,000 sya thooa mũnini na ila nĩ sya matukũ aa, ũndũ ũla makũweta nĩ ũvutyo mũnene kwĩ ene nthĩ ala mekalaa isionĩ sya isaki. Vaa Mombasa oyu, ve na mathĩna manene mũno ma wĩkalo, na ala makwĩkala nĩmakwĩkala sehemu sya maslums. Na ethĩwa kwa kweli nyũmba isu nikwakwa, na neasya ta mũtongoi, ndamba kwasya nyũmba 10,000 nikwakwa vate na mũpangĩlĩo wa kĩw'ũ, nĩkwĩthĩwa nũnenganĩte mwanya wa opposition ĩthũkũme wĩa wayo. Yu ũkũneena ũkwasya nyũmba 10,000, opposition nĩmethukĩĩsye, oka atelese ũu kidogo akũlũmwe na kĩla ũnaneenie. Kwoou nĩnĩsĩ kana nyũmba isu nũkũthi kwaka, na syamina kwakĩka, nĩnĩsĩ kana andũ ekali ma vaa Mombasa makakwata nyũmba sya kwĩkala vate na thĩna, teka kana ĩse kwĩthĩa nĩmauma kwĩkala katika slums kana vitongoji. Kavindanĩ kau nĩmakathĩĩa nzikayo sya ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kwa kĩla makũweta kana nthĩnĩ wa mĩthenya 100, ovisinĩ nũtheetye kaunti ĩĩ, o vamwe na kwĩkĩa kĩthito kĩnene kũmalilikana amũika na amwaitũ kwa kũmamanthĩa mawĩa. Katika kaunti ambayo ĩĩ nĩkalaa ya Mombasa, twĩ na ngavana Nassir, nĩtwĩwie mũyo kwake, nĩtũkwona katika Kazi Mtaani naandĩkie andũ 2,000, ambayo nĩ vijana na wamama, ambapo kwa wiki nĩw'a menewa 2,500. Nĩtũmũkũlya aconsider iyana kwa ĩngĩ, nĩkwĩthĩa imwana mbingĩ syĩ mũtaanĩ syĩna mawĩa. Ngavana ũla tũnatwaa nake nĩ wa siasa, lakini Nassir nĩ ngavana mũseo, nĩkwĩthĩa nĩ mwana ũsyaĩtwe kuma uongozi wa Mombasa, nũsomete uongozi kwĩsĩla kwa ĩthe. Ũmũnthĩ kuma ĩla Abdulrahman Abdulswamad waapishwe, ũmũnthĩ ona ma August vala tĩtũaa balabalanĩ tovu, ndaũka kũtũlũngya. Ũũ ũka kavindanĩ kala mĩthenya mbee wa 100 ĩminanĩte na kũthela kuma selikalĩ imbya na ĩla nĩ ya katĩ na ila sya kaunti kũlika ũtongoinĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Angelina Musee ĩtũnengae ĩvuso tũsũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwaka mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we ũĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333, kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Eh, wewe, mchele madendo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma hapo, nduma hapo, nduma hapo, nduma hapo. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali na Mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwendanĩa naitũ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye ĩmwe. Minista mũveanĩ wa ũĩmi na indo Mithika Linturi nĩ wasya kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa yĩimanya ũndũ aĩmi meana na kũkolany'a maũvoo moo nĩ kana kũmanenga mbolea kwĩsĩla mũvangonĩ wa silikalĩ wa mbolea ya ndĩvi ya nthĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmokelya na kũmina nzaa vaa Kenya. Linturi easya mũvea wake nũkũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ sya kaunti nũndũ ũĩmi nĩ watiũkisw'e kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Silikalĩ ũmũnthĩ nĩyakomana na itw'ĩ nene nthĩnĩ wa mũvango ũla ĩvanĩĩe kwambĩĩsya wa ũandĩkĩthya wa aĩmi nthĩnĩ wa walany'o wa kũmanyaĩĩkĩsya mbolea sya ũvandi, yaani fertilizers, na mbeũ sya malĩu kĩvathũkany'o. Tumekuwa na ile department ya interior, sababu the National Government Administration Officers wako kule mashinani na ni watu ambaye wanaweza kuifanya hiyo kazi, sababu ile representation ya kuhakikisha tuna the right information ya wale wakulima wetu. Department ya statistics, sababu ya collection ya hii data na kuipangilia vizuri, lazima tuko nao. Mambo ya watu ya ardhi, sababu mnajua ukulima hawezi kufanyika bila kuwa na watu wa ardhi. Ĩseso yĩĩ na yĩla yĩtwaĩwe nĩ mũvĩa wa ũĩmi na ũĩthi wa indo yaete vamwe maovisa kuma mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ na mũvĩa wa ũkolany'o wa maũvoo ma vata ma ene nthĩ na ala meĩthĩwa maikwatany'a na maovisa ma silikalĩ sya mĩtiũko. Kũthũkũmĩthya ĩseso yĩĩ ũĩmi nĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa ũthũkũmi silikalĩnĩ sya kaunti. Na sana nishukuru rais wetu kwa kutoa hiyo amri ili tuweze kufanya na kusaidiwa kama taifa na kama wizara ili kuendesha shughuli hii, na I'm very grateful na hawa maofisa wetu wale wamekuwa wakishughulika na hiyo shughuli, sababu hatujamaliza wiki mbili tangu tulianza hii maneno kwa mkutano ambayo mwenyekiti amekuwa naibu rais wetu Rigathi Gachagua, amefanya kazi mzuri. Mũvango ũũ wa kũaa mbeũ na fertilizer ũte na kũmũtethya mũĩmi kwa vanene ũvanĩe kũminana vyũ na angangany'a ĩsesonĩ yĩĩ na ala kwa ĩvinda methĩĩtwe maimavena aeni kwĩsĩla mawalany'o ma silikalĩ kwa mawendi moo mbene. Tumeona ni muhimu kwa mipango sawasawa ili kujipanga kama serikali kushalisha chakula cha kutosha, kushughulikia mkulima kwa ile program yetu ya subsidy, iwe ni ya fertilizer, iwe ni ya mbegu, tuwe na idadi kamili inayojulikana ya wale wakulima wanataka usaidizi ama wakulima wale wanajishughulisha katika taifa letu kwa ukulima, either uwe ni ule ukulima wa miwa, uwe ni wa mahindi, uwe ni wa mchele, uwe ni wa majani chai, ni ng'ombe, ni mbuzi, ama nini yeyote ile, chochote kile kinahusikana na mambo ya ukulima, ili tuweze kujipanga kama serikali kuwashughulikia na kupanga kikamilifu ni vipi zile requirements zetu za mambo ya kichakula katika nchi yetu tunaweza kupanga ili tukitumia wakulima wale tulio nao tuweze kuzalisha chakula cha kutosha. Silikalĩ nĩwetete yĩkwatya nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwaka ũmwe ũkĩte ou, ĩkethĩwa na ũtonyi mũnene wa kwĩthĩwa na lĩu wa kwĩana mĩũndanĩ na makũmbĩnĩ manene ma silikalĩ. Ũũ naĩ ũmwe wa watho wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nthĩnĩ wa ĩvinda ya kampeini, na ũla wĩthĩwa ũitetheesya nzikaonĩ sya kũola mathooa ma malĩu na kũkitana na nzaa nthĩ nima, thĩna ũla ũtwĩe wathi wa kĩo kwa silikalĩ mbingĩ. We will make sure that we increase productivity and our country will be food and nutrition secure in the next 1 year, 18 months, because I'm sure na ile mikakati tulionayo tutaanza kuzalisha chakula hivi karibuni cha kutosha. Tunataka kuondokea hii aibu ya kila wakati kuko na kiangazi, kila wakati sisi ni nchi ambayo inaenda kuomba chakula. We want to plan ourselves ili tuweze kuondokea hiyo aibu, na ndio sababu tunaweka mikakati ya kufanya mambo kama hayo. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩtina wa silikalĩ mĩthenya yĩna vau ĩtina kũeta kũete mbemba vaa Kenya, nĩkũneethĩiwe na ũneenany'a mũvyũ ĩũlũ wa ũtũmĩi wa malĩu ma kũsyaĩthya kĩ-science kana GMO, vala atongoi kĩvathũkany'o na mũno ala ma ngalĩko ya ũlei maileana na ĩtambya ya silikalĩ kũeta malĩu ma GMO kana nĩmekwĩthĩwa maitũmĩka vaa Kenya. Nĩ ũneenany'a ũla ũnookĩlilye ĩvyũvĩ kuma kwa atongoi kĩvathũkany'o na mũandĩki na mũsomi wa vilingi wa maũvoo Stephen Mwema nĩwatũmbanĩsya ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa kĩlingisi kya GMO. Vau nĩwĩw'ĩte ngewa ya lĩu wa GMO na mũno mũno mbemba. Yo GMO nĩ kyaũ? Yaumie va? Yĩna ũtethyo, yĩna ũthũ mwĩĩnĩ waku? Atongoi maku measya ata ĩũlũ wa lĩu wa GMO, na ũnĩ wa GMO ũilyĩ ata? Ndũkethĩwe na kyambambo, makũlyo aa onthe nĩngũũsũngĩa. Twambĩĩe vaa vakuvĩ, kĩla kĩndũ kĩthĩawa kĩilyĩ ũndũ kĩilyĩ nũndũ wa kĩndũ kĩtawa gene. Wona mbemba nguvĩ yĩna gene sya ũkuvĩ, wona nzũũ ĩkũasava mũno yĩna gene sya kũasava. GMO iseũvaw'a kwĩsĩla kũvulany'a syĩndũ ilĩ ivw'anene, lakini syĩna gene kĩvathũkany'o kũseũvya kĩndũ kĩilyĩ ũndũ mũndũ ũkwenda. Na nĩkyo kĩtumi GMO kwa Kĩsũngũ syĩtawa genetically modified organism, kana kĩndũ kĩvĩndũe nthĩnĩ wa gene syakyo. Tũineenea mbemba, kethĩwa wĩna mbemba ĩmwe ĩsyaa mbemba mbingĩ, lakini ndĩsĩ kũmĩĩsya mũnyao, na ĩngĩ ĩsyaa mbemba nini, lakini nĩyĩsĩ kũmĩĩsya mũnyao. Mbemba ii ilĩ itwaawa nyũmbanĩ ya science, makosa gene ĩĩ ya kũsyaa mbemba mbingĩ na ĩĩ ya kũmĩĩsya mũnyao, makavulany'a na kũseũvya mbemba ya GMO ĩkũsyaa mbemba mbingĩ na ĩyũmĩĩsya mũnyao. Ũtaalamu wa GMO waumanie na andũ elĩ ma science, Herbert Boyer wa Pennsylvania, USA, na Stanley Cohen wa New Jersey, USA, mwakanĩ wa 1973, makomanĩa Hawaii, kũu United States of America. Tũneenee GMO vaa kwitũ Kenya kuma mwaka wa 2012 kũsyoka na ĩtina, GMO syaĩ mbĩtĩkĩlye vaa Kenya, ĩndĩ mũndũ ũmwe wa science kuma France weetawa Gilles Eric Seralini eeka ũkunĩkĩli na woonany'a kana kũya lĩu wa GMO nĩkũtonya kwĩthĩwa na ngwatanĩo na ũwau wa kanza. Kuma vau, silikalĩ ya mũtũtia Mwai Kibaki nĩyakũnie mũngũ kũthooa kuma nthĩ sya nza na kũĩma lĩu wa GMO. Consequently, the government has decided that until such an informed policy decision is made, all GMO food imports are completely banned. Kuma vau oyu mĩtũkĩ, nzama ya maminista nĩnaneenanĩisye kĩĩ na kũvetanga mũngũ wa GMO vaa Kenya, ĩtina wa kwasya kana vai ũkunĩkĩli wa science ũkwonany'a kana lĩu wa GMO wĩna ũthũ mĩĩnĩ ya andũ. Minista wa ũtandĩthya Moses Kuria atangaasa kana silikalĩ ya nthĩ ya Kenya nĩkũthooa mbemba sya GMO kuma nthĩ sya nza kũtetheesya kũkita na mũnyao ũla wĩ vaa Kenya. Moses Kuria ongela kwasya kana ve syĩndũ mbingĩ siũsindana kũaa andũ vaa Kenya, na kwoou vai ũthũku kwongela GMO ĩkatw'ĩka kĩmwe katĩ wa syĩndũ ii, na nĩkyo kĩtumi kwa ngenda meetĩkĩlya mbemba sya GMO mũvaka ĩla makeanĩwa kana ve na mbemba sya kwĩana vaa Kenya. Being in this country, you are a candidate for death. And because there's so many things competing for death, there's nothing wrong with adding GMO to that list. That is why we have deliberately decided to allow GMOs into this country. Ũneeni ũũ nũnaetie mũkimangano wa ndeto katĩ wa atongoi, lakini kĩĩ nĩngũkũelesya tũendee. You've not given me an opportunity to choose from the nutrients and nutritious food that is produced in this country. How? If I am a small farm holder here and my neighbor is doing GMO and I'm not doing GMOs because of the pollination, my produce will be compromised. So that one doesn't give me, as a consumer, it doesn't give a consumer the choices to make from. Ĩtina wa ĩvinda ĩte ĩasa, mũvĩa wa port vaa Kenya waĩkĩĩthya kana ve meli yavika kĩsukĩonĩ kya meli Mombasa ĩkuĩte mĩvuko milioni 10 ya mbemba mũthemba wa GMO. Ĩkundi ya Kenya Peasants League, ĩla yũngamĩe aĩmi anini, yathi kotinĩ kũvinga kũthooa na kũthaĩkya kwa mbemba sya GMO vaa Kenya nũndũ wa syĩndũ itatũ. Kya mbee, mbemba sya GMO nitonya kũete mathĩna ma ũima wa mwĩĩ. Kya kelĩ, ene nthĩ mainakũlw'a mbemba ii ietwe vaa Kenya. Na kya mũthya, ũvandi na ũtũmĩi wa lĩu wa GMO nũtonya kũaa mbeũ sitũ ila ite sya GMO, nũndũ ii sya GMO imwe nĩsyĩthĩawa iseũvĩtw'e wĩthĩe siivandĩka ĩngĩ wamina ũketha, kĩndũ kĩla kĩũtuma saa syonthe aĩmi mekala maithooa mbeũ ii sya GMO nũndũ mayĩsa kũĩma mbeũ syoo. Koti wa ĩũlũ kwĩsĩla kwa mũsili wa makoani Justice Mugure Thande watw'a lĩu wa GMO wambe kũkũnwa mũũngũ vaa Kenya, na silikalĩ ndĩkatumbĩthye maũvoo ĩũlũ wa GMO kana kũatĩĩa mũtalatala ũla silikalĩ ĩnaumĩtye wa kwĩtĩkĩlya mbemba sya GMO vaa Kenya. Kavindanĩ kau, amwe ma ambunge ma Kenya Kwanza matongoew'e nĩ seneta wa Nandi Samson Cherargei, wa Trans Nzoia Alan Chesang, mũmbunge wa Pokot ya Ĩtheo David Kosing, na angĩ maleana na ĩtambya ya silikalĩ yoo kũete lĩu wa GMO vaa Kenya, mayasya kana Akenya ala mena mbemba nĩmaĩlĩte kũthooewa nĩ silikalĩ ĩtambĩte kumya mbemba sya GMO nthĩ sya nza, na mambĩĩa ũneeni wa kũtwaa mũtalatala mbungenĩ kũmũvetanga kĩvĩlanĩ minista wa ũtandĩthya Moses Kuria nũndũ wa ũneeni wake ĩũlũ wa lĩu wa GMO. The Committees of Agriculture, Trade and Industry and Cooperatives in Parliament should immediately summon the CS of Trade, Honorable Moses Kuria, and CS Agriculture, Honorable Mithika Linturi, on the matter. Ĩtina, aa mewete kana ta manombaniwe na mewa maeke kũkosoa silikalĩ ĩla me nthĩnĩ wayo na mavetange wendi wa kũng'uthũla Moses Kuria kuma mwanyanĩ wake wa minista wa ũtandĩthya vaa Kenya. We therefore must remain organic and avoid acceleration of food-related diseases such as cancer. Tũkunĩkĩle amwe ma atongoi maku measya ata ĩũlũ wa lĩu wa GMO vaa Kenya. Minista wa ũĩmi Mithika Linturi easya we nĩwe mwene wa mũvĩa wa ũĩmi na ndeyũmbanĩtye kũsũngĩa maũndũ moneenewa mĩtandaonĩ. Kethĩwa ve ũnyivu wa lĩu, nũkũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ ũũ kwosa matambya ala maĩlĩte. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũlĩlya ataalamu ma science ĩũlũ wa ũtũmĩku wa lĩu wa GMO matambĩte kũvetanga mũngũ wa kũsiete vaa Kenya, na ĩtambya ya kũsiete nĩ katĩ wa matambya ma ĩvinda yĩĩ na ĩvinda yũkĩte kũũkita na mũnyao na nzaa. Mũtongoi wa ũlei Raila Odinga mwakanĩ wa 2012, we nĩwendekethasya lĩu wa GMO ũetwe vaa Kenya, ĩndĩ yu nũkũleana na ĩtambya yĩĩ na akũlw'a aisye ũũ: Ũndũ science yĩendee ũvĩndũka kwa ĩvinda ya myaka 10 mĩvĩtu, now'o masũanĩa ma Raila Odinga ĩũlũ wa GMO mavĩndũkĩte, na yu ve maũvoo meũ ĩũlũ wa mũisyo wa lĩu wa GMO, na nĩkyo kũleana na kũetwa kwaw'o vaa Kenya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya ithyĩ ta Kenya twĩ aseo kũlwa nĩ syĩndũ. Yu tũtonya ata kũlwa ĩũlũ wa kĩndũ kĩla kĩtũũaa na kanza? The lifting of the ban opens up Kenya to diverse challenges and threats posed by GMOs. The Kenyan multi-billion food market is susceptible to manipulation by profit-hungry multinationals, handing over our food sovereignty to corporate manipulators. Archbishop Anthony Muheria wa Nyeri nake easya minista wa ũtandĩthya vaa Kenya Moses Kuria nĩwaĩlĩte kwĩtya ũekeo kũla kwĩ Akenya nũndũ wa ũneeni wake ĩũlũ wa lĩu wa GMO, na nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa ũneenany'a mũseo Akenya makaelewa ĩũlũ wa lĩu wa GMO. Ũmwe wa ambĩĩsya ma mũtalatala wa kũthũkũmĩthya kompyuta Microsoft, ũmwe katĩ wa andũ ala athwii vyũ nthĩ yonthe, Bill Gates, ĩla ũnaĩ vaa Kenya, o nake nũnaneeneie lĩu wa GMO. Gates easya kĩla kĩlungu kya mũkate waaya kyaumĩte nganũnĩ ya GMO, na kĩla mbemba waaya yaĩ mbemba ya GMO, ayasya kana aa nĩ malĩu maĩkĩĩthye. Mũthya, ũmwe wa ambunge maitũ Ũkambanĩ, Stephen Mutinda Mule wa Matũngũlũ, easya ve mũtaalamu wa science kuma France weekie ũkunĩkĩli ĩũlũ wa GMO, ũkunĩkĩli ũla watumie mũsumbĩ wa tene mũtũtia Mwai Kibaki akũna mũngũ lĩu wa GMO kwĩanana na ũndũ wĩ mũisyo mĩĩnĩ ya andũ. Yo lĩu wa GMO wĩ na ũtethyo? Kwĩanana na ũtumbĩthyo wa Healthline, kũtũmĩa GMO nĩ kwongelangaa ũsyao, kũvetangana lĩu na maũwau, kũkaseũvya mĩmea ĩtonya kũũkita na mũnyao, na kwongelanga ũtethyo kana nutrition lĩunĩ. O na wĩ o vo, kwĩanana na maũvoo ala matumbĩthiw'e nĩ Journal of Food Chemistry na BioExplorer, lĩu wa GMO nũtonya kũete allergy, sumu, kwĩany'a cells sya kenza kwa ala me nayo, na ĩndĩ nũndũ vai ũkunĩkĩli mwĩanĩu ĩũlũ wa GMO, maũthũku masyo ĩvinda yũkĩte ala matanamba ũmanyĩka nĩmatonya kwĩthĩwa me mũisyo mũno kwa andũ. Kũvika vau, nthĩ 70 nĩsyĩtĩkĩlĩtye ũtũmĩi wa lĩu wa GMO, nũndũ America kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 kya mbemba na vamba ila syĩmawa nĩ sya GMO. Kwĩanana na ĩkundi ya American Cancer Society, vai ũkunĩkĩli ũnamba kwĩkwa nĩ mũndũ ũkwonany'a kana lĩu wa GMO wĩna ngwatanĩo na ũwau wa kanza. Asu onthe maiwetwa ũw'o nĩ atĩĩ, lĩu wa GMO nĩũendee kũĩwa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa nthĩ, na amwe ma malĩu ala mathooaw'a ndukanĩ, imwe sya syĩndũ ila imaseũvĩtye kana ingredients syĩmĩtwe kwĩsĩla GMO. Kũvika vau, vai ũkunĩkĩli wa kwĩana ĩũlũ wa GMO, na mũthenya ũmwe ũkĩte, lĩu wa GMO nũtonya kũthiũũka nthĩ yonthe nũndũ wa ũalyũku wa nzeve, mũnyao, na wingĩ wa andũ, lĩu wĩ mũnini. Stephen Mwema, vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũndũ Stephen Mwema kwa ngewa ĩsu yĩna wĩthĩanu. Tũiendeea nĩ kana ve na vata mũnene wa kũkwata mbau aĩmi ma yĩia kauntinĩ ya Masakũ na kũmavetea mathĩna ala matheeasya ũkwati woo. Ũu nĩ kwĩanana na Anthony Mũnyoki, ũla wĩkwatasya nĩma ya kũthoosya yĩia, aielesya kana aĩmi aingĩ ma ng'ombe sya yĩia nĩmakũnĩkĩte mũno myaka mingĩ na kwasya indo syoo kumanwa na mawau. Mũnyoki nĩwendekethya silikalĩ ya kaunti ĩvikĩĩe kwongela mĩtalatala, matakĩtalĩ ma indo kũtetheesya aĩmi kwĩvetana na wasyo wa kũvenwa nĩ angangany'a. Aineena kĩkalonĩ kĩmwe kya ene ianda nthĩnĩ wa maũtandĩthya kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kya Kangundo, ĩngĩ nĩwendekethya vethĩwe na mũvango mũlũmu wa kũnenga aĩmi aa mĩkovo myaĩlu ya kũendeesya mawĩa moo. Na nthĩnĩ wa sekta ĩsu, tuna gains na tuna challenges. Tũngĩinĩte mũno, na kĩndũ kya mbee, Kangundo kũyaĩ ng'ombe sya yĩia yambĩĩa savalĩ ĩno. Na tisyo syaetiwe kũ society sya yĩia, sya kaawa, na andũ matetheew'a kũkwata, na ĩvindanĩ yu syooka, ũĩmi wa yĩia waĩ na laisi, nũndũ kwambĩĩwa na itongya nĩkwauangaa mũnango tũtenu. Feeds, ila twosaa processed feeds o kwa kĩnana, o kwa mweni, syaĩ affordable. Lakini o with time syĩndũ nĩnavandie mũno, weethĩa ũĩmi wĩ na vinya, ũkethĩa mũĩmi ũla waĩmĩie yu ndũkwata kĩndũ kĩ vala kĩ. Ũkwata kĩnini, kana akaema ũkwata o kĩndũ. Ũkethĩa no break even. We wavutha na make faida, na make loss, lakini ng'ombe yu ndio ng'ombe. Na wasisya economic activities sya Kangundo ti mbingĩ ila itonya kwĩtha o mũndũ atonya kũ raise 100,000 plus. Kwoou nĩtũkũlasya mwĩthe mũtonya kũtũtetheesya ũndũ tũtonya ũkwata o affordable funding. Ũkethĩa mũĩmi e o vandũ ũtonya ũkovethw'a mbesa o na interest nini, nĩ kana wĩthĩe no aĩvĩkye mbesa isu ng'ombe ĩtanavikĩa kũtavwa, na ĩno nĩ ng'ombe wĩthĩe nĩwaendeea. Na ũyĩthĩa no a expand, akalatya o kalombe kangĩ kake, yu kakaĩvwa nĩ kaa kana ĩvawa nĩ loan. Ũmũnthĩ ũsu andũ nĩmathĩnaa mũno nĩ ĩla makwatwa nĩ mavata ma ũwau wa ng'ombe. Myaka ya navu tene, around 07 o kũka kũvika around 2012, twaĩ na veterinary officers sya serikali, ila syaĩ ya Robert, Doctor Komo, ala maĩ kwĩ ĩvinda yu melilikana. Ũu weethĩaa no tũthi ovisinĩ, tũthi tũkethĩwa veterinary officer, na ng'ombe iyũka siyatendiwa, na ũyĩthĩa mbee nũndũ wa kwĩtha tanewa serikali, tanewa trained professionals na mũndũ kũkwatya, na mũndũ ũtonya ũtũmĩa history ya ũndũ ĩla nũwau wa raisi, kĩndũ kĩĩ kyailyĩ ũna, twakĩatendeie ũna, kwoou, kwa ũu no tũtũmĩe o nzĩa ĩno kũkwatya. Na kuma myaka ĩsu ya 2010 nĩtwĩthĩĩtwe na challenge yu, na yu kĩu nĩwĩsĩ nesa twaweta ũu kana nĩkũmaanisha nĩkĩ affected production directly. Ĩ, nũndũ mũndũ ndeũkoa kwĩny'a nĩ ndakĩtalĩ ya ng'ombe, aiye mũvuko vau akwĩkanĩlye mĩkanĩlye, ala kasaũ mũkusye kakw'e. Kana tio ng'ombe ya deliver, no mĩkombe yaĩle kwĩka, mwĩamũka kwakya mwĩthĩe ng'ombe tu. Kĩlungu kĩnene kya amũika va nthĩ ya Kenya nĩmaendee na ũlika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya ũmila na mĩtuo ĩngĩ mĩthũku kumana na mũo wa mawĩa na maũmũ ma mathayũ ala maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na Reverend Noah Maũndũ, ũla nĩ mũtongoi wa maũndũ ma ikundi makanisanĩ ma AIC DCC ya Kasinga, kauntinĩ ya Masakũ, ũla wakũlya asyai mose kĩanda kyoo kya kũea na ũito na kũsũvĩa amũika kumana na itindo nthũku. Aneena kavinda kala wavika ũmbanonĩ wa amũika mbee wa 200 ũla watwaĩiwe kanisanĩ wa AIC Kateve. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Kanisanĩ wa AIC Kateve ũla wĩ Kasinga Ũkamba wa Masaku. Vaa amũika mbee wa 200 mayũmbana vamwe kĩeleelonĩ kya masindano ma mbathi, kwĩka mathaũ, katĩ wa maũndũ angĩ. Nake mũtavany'a wa ũvoo mũseo kanisanĩ ũsu wa AIC Kateve na ũla ĩngĩ nĩ mũtongoi wa maũndũ ma ikundi DCC-nĩ ya Kasinga, ndaumbũla ũtalo mũnene wa amũika nũendee na kwaa na kũlika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya ũmila nũndũ wa asyai kũlekeleelya syana syoo, ũndũ ũla wakosoa mũtuo ũsu vanene. Nenda ũkũlya kĩla mũsyai ũla wĩ na mũndũ wa mũika namanye kana vandũ vala vaseo va kũewa mũika na kũsũvĩwa mũika no ĩkanisanĩ. Kwoou nĩmũkũlya asyai onthe ĩvindanĩ yĩĩ twĩ na ĩvunga yĩasa, nĩ kana mũsũvĩe syana syenyu na mũinenga o mawĩa, na mũiisũvĩa na wendo, na mwĩkalany'e nasyo nesa, na ũĩsa ĩthĩai mũisungĩte nĩ kana syĩkalike maũndũnĩ mate maseo ma kũnyw'a ndawa sya kũlevya, sya kũthi itindonĩ itaĩlĩte, na kwĩka maũndũ ala matamwendeeasya Ngai. Ndata a atongoi ma kĩndĩni mose ngelekany'o ĩno na kũmbany'a amũika vamwe ĩvindanĩ yĩĩ me ĩvunganĩ yĩasa nĩ kenda kũsũvĩa ũnĩ woo na kũendeea na ũmaĩa mĩsinginĩ ĩla yaĩlĩte. Twonie ĩseso yĩĩ ya kwĩkĩa lalĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya ĩvunganĩ yĩĩ nũndũ wa ũtũngĩanĩa mũika kwĩthĩwa vandũnĩ vamwe, nũndũ tũvungĩte ĩvunga yĩasa, na kwa kĩtumi kyu nĩkyo kĩtumi tũsũanĩie nĩ kana twĩthĩwe na mũika vandũnĩ vamwe. Nake mũtongoi wa mũika kuma Kyanganga, Daniel Kyalo, ndakũlya mawalany'o ta aya maendee na ũtwaĩw'a nĩ kenda kwovosya amũika kumana na itindo mbathe ila itonya ũmanangĩa ũnĩ woo. Watata kũlilya ĩkomano thĩ, masindano aa maete vamwe, nĩmaete amũika aingĩ, na saanĩ isu twatindany'a vaa vamwe, nĩtwasũvĩanaa amũika, na wesa ĩthĩa itindo mbathe twavathanwa nasyo, na nũndũ wa ũthuthya amũika, nĩ kĩndũ kĩseo kĩetae amũika vamwe, ĩkamaĩa mĩsinginĩ ĩla yaĩlĩte ya Klĩsto, nĩw'o twenda amũika, nũndũ nĩmo atumĩa ma ũnĩ, methe mongamĩe Ngai, nĩkyo masindano aa ngwona me maseo na makaendee ũu, wĩsa ĩthĩa twĩ na amũika aĩlu. Ũu w'onthe wĩthĩwa kavindanĩ kala amũika na asyai maendee na ũkũlw'a maendee na kũĩmĩa mĩtuo mĩseo, o ĩvindanĩ yĩla ũtalo mwingĩ wa amũika ũendee na kwaa na kũlika itindonĩ nthũku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Nzaũ ĩkanisa ya AIC Kateve ĩla ĩ kauntinĩ ya Masaku. Ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela ĩtũnenga ĩvuso tose ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey, wewe, mchore madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Atandĩthya kũya kaawa sukari kauntinĩ ya Kiambu nĩmaendee ũtalany'a wasyo ĩtina wa kũamũkĩa ũmũnthĩ kĩoko na kwĩthĩa kũndũ kwoo kwa kũthũkũmĩa kũomboangiwe masaanĩ ma ũtukũ. Ĩmwe katĩ wa syĩndũ ila syanangiwe nĩ kyoo kya silikalĩ ya kaunti ĩsu na ovisi wa MCA wa wadi ya Kahawa Sukari, Kennedy Odhiambo, na ũla waumanĩa vanene ũomboi ũsu na kũnenga silikalĩ wa kaunti mĩthenya 7 ũndũ ũũ ũthĩnĩkĩwe. Ethĩwa ti yu, vai kũĩvĩa koti kwa silikalĩ ya Kiambu. Atandĩthya ala makwatie wasyo metũla mũtĩ kĩtonga kĩmwe na kĩla meũweta ta kĩkwenda ũtava malĩ ya mwene nthĩ. Na kimefanyika leo, kimetushangaza sana. Kimetushangaza kwa sababu hii si ubinadamu, hii ni unyama. Wangekuwa na ubinadamu, wangekuja watupee notice, tutoe vitu zetu zenye tunaona ni za maana. Wakipata tumepewa notice na hatujafanya kitu yoyote, hiyo sasa wangechukua hatua ya kukuja kubomoa. Hapo mbeleni nilikuwa nimesikia kulikuwa na mvutano, na ndio maana unaona wamekuja wameweka fence, lakini hapa kwa choo walikuja wakabakisha hivyo. Huko ilikuwa na mvutano, lakini ikifika hapa kwa choo hakukuwa na mvutano yoyote. Mimi ni mfanyikazi wa hii choo. Sa kama venye imebomolewa hivi, mi sina kazi na vitu mingi zimeharibikia hapa. So ningeomba kama wataweza kuturejeshea, waturejeshee. Mojawapo ikiwa ni matanki za maji, vitu zangu binafsi zenye nafanyanga hapa kazi. Appealing with the county government, 'cause when you look at the map, this is a public land and it's a public property, and it should be utilized by the people and the residents of Kiambu County. So I wonder where is this country is going. Today at around 1:30 a.m., I received a call from the area MCA, that is Kennedy Odhiambo, that our only public toilet has been demolished by unknown goons. We came here, we drove here with my vice chairman, and we found the public toilet is already demolished, and also the office of the MCA. And call it this one as criminal because they are interfering with the public property. So mimi naomba serikali ya county government ya Kiambu waangalie, na ni kama mimi MCA wa Kahawa Sukari nimepeana 7 days. Kama tutapata solution ya choo ya Kahawa Sukari, hakuna tax yoyote Kahawa Sukari watatoa. Ngwatanĩo ya atandĩthya sokonĩ wa Malikiti mũsyĩnĩ wa Masaku nĩyaumya ũkany'o mũvyũ kwa atandĩthya ala methĩĩtwe mayĩkya mavuti kũndũ kũla kũtaĩlĩte na kũtambaĩkya maũndũ ma ũtandĩthya. Ũvoo ũũ ũmbũlwa nĩ mwene kĩvĩla sokonĩ wa Malikiti, Francisca Mũnee, ũla wenda atandĩthya sokonĩ ũũ na mawĩthyũlũlũko mekye kĩko kũndũ kũla kwaĩlĩte. Daniel Mwongela nĩwavika sokonĩ ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Francisca Mũnee ndaneena na vilingi ndũnyũ nĩwendaa atandĩthya ala mekwĩkya kĩko kũndũ kũla kũtavanĩĩwe kumana na mũtuo ũsu, kĩla waweta kana maendee na kwia mathayũ ma ene nthĩ ala mekalaa mawĩthyũlũlũkonĩ asu mũisyonĩ. Nĩngũtũla andũ makwa makosa. Nĩmeũnengana mavuti na menenga andũ ma ndũũka mavuti. Makoka maketa vaa. O ĩla mesĩ nesa twĩ na vandũ tũtonya ĩta mavuti vaa yethĩo, na mayĩendaa. Mũndũ anengana mavuti moka metwa vaa yona mũndũ asyoka mĩtũkĩ. Aweta mavuti va, neta kũũ yethĩo, na nesa kũatĩĩa nethĩa mavuti meĩtwa vaa. Nyie ĩyoo, nĩw'o nĩmanyie kana vaa nĩvausũie mavuti. Na ũmũnthĩ kwakya ĩla navika, nĩnakwata imwana ilĩ, na nĩsyatwaa mavuti kũũ yethĩo. Kwoou nĩmakũlya kwa tei na ndaĩa, kĩla mũndũ anengane ĩvuti yake, a make sure ĩvuti yatwawa vaa yethĩo yaĩlĩte. Nũndũ kĩĩ kĩko kĩĩ nĩkyo tavetie vaa, na tanewa vandũ va kwĩta mavuti, lakini ithyĩ nĩtũũleana navo. Na tĩleana navo ata? Wanengana kĩko kyaku kĩketwe, atĩĩa. Weethĩa kyetwa vaa, kĩko kyu nyie nĩngwasya, kwatanĩw'ei na kĩko kyu kyaku, ũviwe vala ũviwa, nũndũ ndwaĩlĩte kũtũetee kĩko tavetangie kĩko. Yu ndakũlya atandĩthya aya kũeka kwĩkya mavuti kĩsionĩ kĩĩ kya ndũa na kũtwaa kũla kwiĩtwe maviva nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na kũeka ũthokoanĩa mawĩthyũlũlũko. Twaa kĩko vala teiwe kĩna mũisyo mũthũku nĩ mwĩsĩ oyu mĩtũkĩ tĩ avingĩe kwĩ kĩvĩndũvĩndũ. Na oyu ũkasisya vaa nthĩ wĩthĩa myanya yĩendete. Yo myanya ĩsu ĩla ĩkũthi ĩlika kũu ndukanĩ, ĩkĩlany'e ĩlike vaa ve tũũteli, tĩyakwatwa nĩ kĩvĩndũvĩndũ. Mũimeki sure nĩtete mavuti vaaya metawa, na nĩmũvoya kwa tei na ndaĩa, tĩte mavuti vala mathĩwe nĩ kwĩtwa. Ũu ti ĩkonengana mavuti, na we wetha wĩnengane ĩvuti ũilyĩ nthĩ, na ũilea kũatĩĩa, we na mavuti, twakwata ũla wate mavuti etũtwaa vala wanewa mavuti, mwĩthi ĩmwe. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ amwe ma atandĩthya ala mathũkũmĩaa vakuvĩ na soko wa Malikiti kĩsionĩ kĩĩ kya ndũa. Tafadhali, makotwĩkĩsya ĩko vaa. Mekye, enthe kwĩkya mavuti, matwaa mavuti kũetheo, kũa kĩvanĩo kwĩkywa. Athũkie, na vatonyeka kĩko kĩĩ kĩvetangwe kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. At least customer sitũ siendee na ũka. Ava ĩmwe, na yĩkaveta. Atũmine dumping ĩsu yĩ vaya, nũndũ yĩetete mathĩna maingĩ. Na andũ ma sokonĩ ndĩmakũlya kwa ndaĩa, dumping ĩsu meũdump vaya, maekane nayo na matwae takataka vala ũtwaawa, nũndũ nĩmesĩ vala takataka ũtwaawa. Maeke ũdump vau, nũndũ ve estates syene syĩ vu, na nĩũchafuliwa, na mawĩa mene me vu na nĩmeũchafuliwa nĩ ĩko yĩu, na yĩuma mũno mũno o vaa sokonĩ. Kwoou andũ onthe ma sokonĩ tũumya wĩtano wa kwasya atĩĩ, takataka ũsu wooka watavwa na wavetwa, dumping ĩtwawe vala yaĩlĩte. Thĩna wa kĩko vaa kauntinĩ ya Masakũ wĩthĩĩtwe wĩ mũio kwa atandĩthya na ekali ma kaunti ĩno ya Masakũ, na mũno mũsyĩnĩ ya Masakũ, vala yu meũkũlw'a maĩkye kĩko kũla kwaĩlĩte nĩ kana kwĩvethana na mĩisyo ĩla ĩtonya umana na kĩko kĩĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sokonĩ ya Malikiti, mũsyĩnĩ wa Masakũ.